Cɛ lat mal in diaal kɛ wäär kɛ thiaŋ kɛ cäŋ däär gua̱n diaal i̱ tiath thi̱n tɔ. Yɛn ɛ di diaal ila guɛy ɛ video ni kä go̱r ɔ video mi gaar mi guɛy wä ji̱ bia share. Ŋän mi ba raarɛ ɛ ɣöö ɛmɛ ci guiy ni ci muɔ̱ɔ̱n jɛn gua̱a̱dɛ. Tekɛ video ni ti ŋuan ti ci nɛn kä ci liŋ. Ti tɔ misinformation about ram mi ci thil, ram mandan mi ci thil. Ŋän mɛ kua̱r ruac ɛ bä ci jɛn dhaman nan dee ruac kɛ ŋäk. Kä thil mɛ dee lɛt bä kɛ kui̱ ram mi ci thil. Instead ɔ dee lɛ tim ni raan. Ci jiɛn ni na in a wä social media. Ram mi ka jiö raan cieŋ bä a ji̱n wurɛ ɛ wä lɛr ɛ ruac mɔnɛ. Cikɛ jiɛn ca misinformation ni a wä lat kɛn. Mɛ kuac lat wanɛ mɛnɛ mɛ kiɛ mɛ kua̱r a yɛ. Ŋän bä kaŋä jiö cie manɛ ran bä wur ruacnɛ. But jekni jɛ ɛn ɣöö ni a lat gaar kɛ kui̱ ram mi ci thil. Gat ciɛ jɛn gua̱a̱r gaar. Ni thiet ɣöö dee lɛ tim ni na. Wal wä lat ni kac mi muɔ̱ny jɛn gua̱a̱r kɛ kui̱ ram mi thil gaar ŋu gaar. Ŋän dee jiön ji̱ cieŋ kiɛ nɛy ti kɔn tɔ ji̱ ran ni malec kɛ ɣöö mi tekɛ ruac mi ci lat mi wee te mi cä dui̱r bia päl ŋäkä. Lakin ŋän lo̱w ni ruac mi ca lat gaar. Kɛ kui̱ ram mɔnɛ kä ci jɛn wee dan ɛ thil kɛ jɛ. Kä ci jɛn reason mi ja̱a̱ ran kä ɣöö nɛnɛ bi thil kɛ jɛ. Ca wä dhi̱i̱t mi muɔ̱ny jɛn. Kä I believe nɛy ti ŋuan ca liŋ ruac mɔnɛ ca lat kä ci jɛn gua̱a̱dɛ. So dee jiöni yɛ yɛn ji̱ ran kä ɣöö malec gaar kä ɣöö kɛr ŋä jiö wër. But mëë ci guiy ni ci muɔ̱ny jɛn gua̱a̱dɛ gaar. Kun nɛy ti ŋuan ba wä liŋ ba wä ŋa̱c ni ɣöö da̱a̱ jɛn gua̱a̱dɛ puc. Ŋän mi dee la nɛ yɛ, yɛn nɛy ti kɔn in cia video ni nɛn ti kɔn cia kɛ liŋ. Dee jiöni yɛ gaar ruac nan ca la ni jɛ gaar ci ruac mɛ thuɔ̱k. Mi mɔ thuɔ̱k kä ruaadɛ ɛ ɣöö raan ni cɛ thil puc mɔ thuɔ̱k nɔ. Ci mɔ kac. But ti diaal a wä nyɔk liɔm thi̱n. Reason ni nan thil kɛ raan ci nyin nan ya lat tha̱a̱ŋ nath gaar lat yɛ. Tha̱a̱ŋ nath ca lat ɛ thilɛ kɛ ɣöö jɛn muɔc ɛ pressure ɛ ji̱ ciëndiɛn kä thil mɛ tek jɛ. Ar ci nyin nɔ ar ci gua̱a̱r. Ci nyin dee thil kɛ raan nɔ wur nan ɛ wur nuɔrɛ. Thilɛ wur nuɔrɛ mɛ dee rɔɔdɛ ŋap kɛ ɣöö ɛ a muɔc pressure ɛ ciɛ manɛ kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r. Cɛ dee mɛ tuɔɔk ar I believe ni yɛn nuɔrɛ yɛn kä rɔ ŋa̱c jɛ. Kä situation ni cɛ jiɛn thi̱n kä Libya kiɛ kä South Sudan. Ciɛ dee mɛ päär kɛ situation mɛ te na thi̱n kɛ wan mɛnɛ mɛ. Wa mɛnɛ ji̱ ram mi security gɔaa thil ram mi kui̱ threat. Kä ca mi kuändu ci ni̱n kɛ buɔth. Kä wi̱i̱ duel gɔ̱rä. Ɛ yiëë duɔ̱ɔ̱r tɛ thi̱n. Min dee nuɔ̱ɔ̱rɛ ŋap rɔɔdɛ ɛ liŋu kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ nɛnɛ ɛ jiök ɛ ciɛ mani moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ken ɛ kulɛ ben ɛ jɛ ɛn dhɔr kuɛl ben ɛ di. Cɛ bä kɛ ɣöö mi wee cuk gueek mi gɔaa bɛ ciɛ mani kul luäk. Ma der kul bä ŋap ni rɔɔdɛ kɛ jɛ mɔ. Kiɛ ma der bä näk ni rɔɔdɛ kɛ jɛ mɔ. Mä ji̱n nuɔ̱ɔ̱r mä prison da̱a̱t ji̱n. Di ɛ car nɔ cɛ dee la jɛn gua̱a̱dɛ. Ɛ dhamani ŋa̱diɛn. Mä yi ku thiec ji̱n nuɔ̱ɔ̱r mɔni mä ŋäc ciɛ guic la wä gua̱a̱ mɔ dee a gua̱a̱dɛ kui̱c. Ɛ time ŋa̱diɛn mä cu nuɔ̱ɔ̱r mä riäŋ riäŋ. Mä cu rɔɔdɛ ŋa̱k ɔ. Kiɛ dhamani ŋa̱diɛn mä cu nuɔ̱ɔ̱r. Cu rɔɔdɛ ŋa̱k kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ kua jiö ci ci̱ndiɛn ɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä thilɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ dhamani ŋa̱diɛn. Mɛ gɛr ɣöö raan ŋa̱p rɔɔdɛ kɛ ɣöö tɛ mä ŋuɔ̱ŋ jɛ. Dee jiöni yɛ gaar dho̱o̱l mɛnɛ mɛ thil kɛ jɛ. Thilɛ jɛn kɛ mä ŋuɔ̱ŋ jɛ kä mä ŋuɔ̱ŋ jɛ bä. Mä tek wi̱cɛ mä gɔaa wi̱cɛ mä ka wi̱cɛ mä ka ŋa̱r ŋa̱r bä cɛ yɛ dee tuɔɔk. Raan ŋa̱c jɛ ni ŋɔaa kä la jal wä kɛl wä jɛ sometimes ba lɛ wä ji̱ wä jɛ. Ruac la latdɛ ɛ different kɛn ruac la latdɛ social media sana. Raan ram mi ci raan cɛ guɔc mi ci raan ni ŋun. Kä ŋa̱cnɛ jɛ wä mi raan guɔc. La tɛk kɛ wä ji̱n ba i̱ go̱o̱r ni ti kɔn i̱ ci raan yɛn ci guɔc. Gat mɛni mi ci raan guɔc. Ka lɛl ka bi̱i̱r, bi̱i̱r na la bi̱i̱r ni raan ka bi̱i̱r kɛ jɛ. Ŋän ŋa̱cni bä ni dhɔran ɣöö mi ka i̱ bi̱i̱r bä kä ci wä mi̱th. La tɛk mi yɔl i̱ nueer te thi̱n nɔ bä. Wee ŋa̱r ŋa̱r a walɛ. Lakin ɛn main point ci jɛn ɣöö nɛ ci jɛn nɔ. Main point ɣöö nɛ kɔn cɛ raandiɛn cɛ guäc cikɛ jiɛn ci wä guäc kuthni. Ca wä go̱o̱r ni a wel go̱o̱r ni wä raam ɛn der loc jɔw der loc ni cäŋ ni thɔŋ ni. Mɔ jɛn kɛɛl i̱ wa go̱o̱r kɛn. Lakin guɛc cɛ dhal. Ca rɔ̱diɛn wä resort kä ɣöö ba ŋa̱r wi̱c a ŋa̱r bi wi̱c a jiɛ ci wi̱c a bi te guäcdɛ. A jɛn ɛ ya wä la di ji̱ cieŋ. Kɔn dhɔr ta̱a̱ thi̱n bä mëëdan mëë ca yɛ ŋa̱c ɣöö ram mɛni. Wi̱cɛ tɛ ta̱a̱ mi di̱i̱t. Kä ci ɣöö tëëkɛ juey ko̱ jɛ na naŋ wä thiec pä ya wä ji̱ thi̱n wi̱cɛ mickilɛ. Ŋäni kuɛ ŋa̱c duŋ wal yiëë mi ji̱kɛ. Mëë ya naŋ bä thiec pä ya wi̱cɛ ya wi̱cɛ wä guic ya ji̱ thi̱n mi te wi̱cdɛ. Lakin kɔn nɛy kɔn kua ilɛ ŋa̱c ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö mëë a lɛni cäŋ ni thɔŋ. Cakɛ wee ba yio̱w ba kɛ rol ca yio̱w yakɛ rol. Yio̱w mëë yakɛ dol yakɛ ja̱. Ŋäni a duɔr la̱t thi̱n mëë ya wä ji̱ ya ji̱ ɣöö nɛy ti kɔn tëë cɛ raandiɛn cɛ guɔ̱c kɛ kɛn nɛy te ya ti ya la̱t kɛn. Ca wi̱i̱ jakä wä ba ŋa̱r ŋa̱r kɛn. Wi̱cɛ cɛ jiääk kä jiääk jiääk jɛ la̱t jɛ tit ɛn nɛy te cɛ raandiɛn guɔ̱c. Cɛ jiäk kɛ ɣöö nɛnɛ ɣëë yä ɛ tɛk ɛn ji̱ ciëndiɛn ti kua moc pressure kɛn. Ɛ kac ɛn ɔ ya la̱t ɛ nɛy ti kɔn ti te social media ɣaar. Ciɛ jɛn gua̱a̱dɛ ciɛ jɛn in thil kɛ jɛn dhol mɔnɛ. Mëë ca yio̱w yakä thol. Ca yio̱w yakä ja̱. Mëë ya duɔ̱ɔ̱r ya lɛl ca ya wa ca lɛl. Jɛn yɛlɛ ni na yɛn a jiök wi̱cɛ cɛ gɔaa jɛn mëë dan la ni ni dɔɔr. I mean la ni ni wi̱c cäärɛ kä tɛk cieŋ. Cieŋ ni bɛ ba̱ny piny bɛ wä niɛn cäärɛ. Mëë dan ya duɔ̱ɔ̱r ca lɛl. Cɛ bi jiɛn yɛ wä niɛn cieŋ yɛn a jiök ar ŋän wi̱cɛ ni tämɛ cɛ tɛt ta̱. Cɛ yɛ ta̱a̱dɛ mëë dan ni ŋän ka̱n la niɛn däär cäärɛ but tämɛ niɛn ni cieŋ ni tämɛ. And then few weeks ciɛ nɔnɔ ni cɛ tuɔɔk. Kɛn tämɛ thil na information mi di̱i̱t ɛ ɣöö jɛn ni nan lɛl ni rɔɔdɛ ni nääk ni rɔɔdɛ ɛ duŋ. Ca jiön ni na raan ɛ rɔɔdɛ ŋa̱p kɛn kawayni. Kä ta̱a̱ kawayni kuan ŋa̱c bä. Ji̱ raan mi ti ji̱ rɔɔdu. Kä thilɛ nɛy ti guɛc kɛ jɛ yi̱ mi dee guɔ̱ɔ̱r kɛn ɛn mɔ tɔl mi tuɔɔk ji̱. Lat dee ilät kä duɔ̱ɔ̱r kɛn. Ɛn tämɛ mɛ ruac nɛmɛ mɛ kua information ni kuak lat ni jiäkɛ. A tha̱a̱ŋ nathɛ thilɛ ram mi ŋäcɛ ɣöö ram ɛ nin cɛ näk ni rɔɔdɛ ɛ luŋ whether yɛ näk ɛ ŋuɔ̱m. Kiɛ ŋap ni rɔɔd kɛ abil thilɛ ram mi ŋäcɛ ko kɛ raan ka̱n ɛ nɛn dha̱a̱tu. Mi dee na kul jiön ɛnɛ ni ŋap ni rɔɔdɛ jɛ mɛn. Kä ŋa̱cnɛ duel kɛ wa̱a̱ ni ti̱ni. Wen in dee rɔɔdɛ ŋa̱th thi̱n rɛy duëël dha̱a̱t wen mi tëëdi. Ilɛ yi raan yuɔr rɔɔdɛ ɔ cupak. Kiɛ mi yɛ näk ni rɔɔdɛ ɔ ŋɔ̱m dɔ̱ŋ dee wen ɛ. But mi rɔɔdɛ ŋa̱th kɛ mi yɛ kɛ habil. Wen dee rɔɔdɛ ŋa̱th thi̱n rɛy duëël ɛlɔ̱ŋ. Duëël ka cap ni ti̱ni dha̱a̱t. Kä mi raar dee ŋa̱c. Kiɛ dee ni dee stop. But ɛn ɣöö jɛn ɛ cɛ rɔɔdɛ la̱t i̱di. Ka̱n ɛn ŋa̱cni gɔaa. Muhim bäth raan cɛ thil mi mɔ gua̱a̱dɛ. But information ti diaal ti lat kɛ ɣëë yɛ raan ɛ thilɛ kɛ ɣöö ɛ kua pressure ji̱ ci̱n yɛn. Raan ci mɔ gua̱a̱dɛ ga̱a̱r dee la ni yɛn.